Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, sebagaimana yang Ustaz umumkan, bahwa minggu ini dan minggu hadapan insya-Allah Ustaz akan buat kuliah ringkas sebanyak 3 sesi. Setiap sesi masanya lebih kurang 15 minit. Nah, sesi yang pertama ini Ustaz akan bahas tentang takwa ukuran kemuliaan, bukan keturunan. Ustaz ulang sekali lagi, pembahasan kita sekitar 13-14 minit berikut. Takwa adalah ukuran kemuliaan. Bukan yang menjadi ukuran kemuliaan itu keturunan. Ini berdasarkan ayat 13 dari surat Al-Hujurat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Hingga akhir ayat. Maknanya, hai sekalian manusia, sesungguhnya kami jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita. Kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa agar kamu saling kenal mengenali. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Bagus juga kalau Ustaz sebut mengapa ayat ini turun. Pada tahun yang ke-8 Hijriah, setelah 8 tahun Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, 8 tahun. Lalu tahun ke-8, iaitu 2 tahun sebelum baginda wafat. Baginda wafat tahun 10. 2 tahun sebelum baginda wafat, baginda berangkat bersama umat Islam, orang yang beriman dari kalangan para sahabat ke Mekah untuk mengambil balik kota Mekah yang dipanggil dengan Fathu Makkah,
penaklukan kota Mekah. Sesampainya di Mekah, pertama-tama yang Nabi lakukan adalah memecahkan berhala yang berada di sekitar Ka'bah. Semua kita tahu, sekitar Ka'bah ada 360 berhala yang disembah oleh orang-orang Arab jahiliyah. Nabi pecah sambil membaca ayat dari surat Al-Isra. Kalau tak salah ayat 80 atau 81. Apabila datang kebenaran, maka musnahlah kebatilan. Idza ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sesungguhnya kebatilan itu mesti musnah. Nabi pecahkan berhala-berhala di sekitar Ka'bah sambil membaca ayat itu. Yaitu Islam yang dibawa oleh Nabi itu adalah kebenaran. Yang memperjuangkan tauhid, melarang syirik. Nabi baca ayat itu sambil memecah-mecahkan berhala di sekitar Ka'bah. Setelah berhala-berhala itu musnah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh Bilal supaya naik ke atas Ka'bah untuk azan, untuk bang. Lalu Bilal pun naik untuk azan. Tetapi terdapat beberapa sahabat Nabi yang tidak begitu setuju. Sambil komen, "Ama wajada Muhammadun muazzinan ghaira hadzal ghurab?" Apakah Nabi Muhammad tidak menemui seorang muazzin yang akan azan selain gagak hitam itu? Ghurab itu gagak, dan gagak semuanya hitam. Karena Bilal berasal daripada Habasyah, yang hari ini Ethiopia, yang berada di Afrika. Orangnya hitam. Bukan keturunan Nabi, tapi beliau taat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu mendengar ada ucapan seperti itu yang mengandung unsur penghinaan, sangat marah. Nah, sempena itulah turun ayat tadi. Ayat 13 surat Al-Hujurat. Sekalian manusia, kami jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita, yakni Adam dan Hawa. Dan kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, agar kamu saling kenal mengenali. Bukan saling mencaci. Bukan saling memperlekeh atau memperleceh. Bukan, lita'arafu. Kemudian Allah sebut, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu sekalian adalah orang yang paling bertakwa. Kata ulama tafsir, prinsip itu disebut oleh Allah setelah menyebut laki-laki dan wanita. Ini memberi isyarat kemuliaan bukan terletak pada lelaki atau pada wanita tertentu,
Bersuku-suku, berbangsa-bangsa juga memberi isyarat. Suku bangsa bukan penentu kemuliaan seseorang di mata Tuhan. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La fadla li Arabiyyin 'ala al-a'jami illa bittaqwa." Tidaklah orang Arab itu lebih mulia daripada orang yang bukan Arab kecuali takwa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri menyebut, kemuliaan bukan terletak pada bangsa, suku. Oleh sebab itu, orang Arab jangan mendakwa mereka lebih mulia daripada orang yang bukan Arab. Sama ada Turki, sama ada Afghanistan, Pakistan, India, Amerika, kan? Tidaklah orang Arab itu lebih mulia dari orang yang bukan Arab kecuali takwa. Oleh sebab itu berhati-hati kalau mendakwa Melayu lebih mulia dari Cina, India, Kadazan, Dayak. No? Berapa banyak orang yang terlalu berbangga dengan kemelayuannya. Boleh. Mempertahankan Melayu, boleh. Tapi kemuliaan bukan terletak pada Melayu. Terdapat barangkali orang-orang Barat, Amerika, Eropah, Cina, India yang lebih mulia daripada orang Melayu. Yang penting yang jadi ukuran itu adalah ketakwaan. Nah, sekarang kita ingin tahu apa itu takwa, Pak Ustaz. Definisi yang paling popular karena ringkas dan padat, tepat, adalah definisi takwa yang diperkenalkan oleh Sayyidina Ali, yaitu al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah kamu buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang kamu larang. Takwa ialah buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang Allah larang. Itu dia makna takwa. Itu makna takwa. Al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah kamu buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang Allah larang. Tak kira dia orang Melayu kah, dia orang Cina kah, dia orang India kah, dia orang Arab kah, dia orang yang bukan Arab kah, kemuliaan terletak pada takwa. Itu dia makna takwa. Terdapat hari ini orang yang terlalu menyanjung orang-orang tertentu. Kononnya mendakwa dia keturunan Nabi, Ahlul Bait. No. Dekat dengan Nabi. Bandingkan Abu Lahab dengan Bilal. Abu Lahab itu adalah uncle-nya Rasul. Bilal tak ada kaitannya dengan Rasulullah dari sudut keturunan. Tapi beliau ada ketakwaan. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Cinta kepada Rasul, cinta kepada ajaran Rasul. Itu sebabnya ketika beliau akan wafat, istrinya mengatakan, "Wa wailah,
habislah kami, celakalah kami, bernasib malanglah kami bila kau tak ada, wahai Bilal, kata suami, maaf, kata isteri Bilal. Tapi Bilal jawab dalam keadaan naza', wa farha, wa farha, alangkah bahagianya aku sekarang. Sebab tidak lama lagi, insya Allah aku akan jumpa kekasihku Rasulullah. Allahu Akbar. Rupa tak ada, kulitnya hitam, backgroundnya adalah budak hamba abdi, harta tak punya, kedudukan tak ada. Bandingkan dengan Abu Lahab, orangnya handsome, orangnya kaya raya, orangnya ada kedudukan. Lebih daripada itu, beliau adalah uncle-nya Rasul. Tapi tidak. Yang mulia itu adalah Bilal. Sehingga pernah Bilal lalu di hadapan Rasul. Rasul tanya, apa amalanmu, wahai Bilal? Bilal hanya jawab, tak ada apa-apa amal istimewa ya Rasulullah. Hanya saja seingat saya, setiap saya ambil uduk siang ke malam, pagi atau petang, uduk musim sejuk ke, uduk musim panas ke, saya tak lupa melakukan salat. Salat wajib ke, salat sunat ke. Ketika Bilal tanya, mengapa Tuan tanya demikian? Jawab Nabi, ketika kau lalu tadi, kedengaran seperti bunyi langkah-langkah dalam syurga yang aku pernah diperlihatkan oleh Allah ketika Mi'raj. Lihat, itu dia gambaran orang yang bertakwa. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa. Takwa paling menentukan kebahagiaan seseorang di akhirat. Allah berfirman pada surat An-Naba amma yatasaalun pada ayat 31. Inna lil muttaqina mafaza. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa itu mafaza. Mafaza maknanya keuntungan, kejayaan. Itu sebabnya antara lain Ustaz namakan sekolah dan masjid yang Ustaz bina di Batam Mafaza. Selain ianya adalah ringkasan dari Masjid Fatimah Az-Zahra, Mafaza juga membawa makna kejayaan. Allah berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Buat perbekalanlah olehmu dari sekarang. Perbekalan yang paling baik adalah takwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Maryam, ketika meniti siratal mustaqim, tidak ada yang sampai ke destinasi yaitu syurga kecuali orang yang bertakwa. Ini memberi isyarat takwa sangat tinggi. Itu sebabnya baginda menjelaskan dalam satu hadis, asqalu ma yuzanu bil abdi yaumal qiyamah at-taqwa wa husnul khuluq. Sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baik seseorang dalam timbangan hari kiamat adalah takwa dan akhlak yang mulia. Mudah-mudahan dengan penjelasan ini lengkap dengan dalil-dalilnya dari Quran dan hadis Nabi yang sahih, membuat kita semakin yakin untuk senantiasa berusaha agar jadi insan yang bertakwa. Demikian dulu untuk sesi yang pertama. Kita ikuti dengan sesi yang kedua dengan tajuk 5
syarat utama untuk menjadi insan yang bertakwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Untuk sesi yang kedua, sebagaimana yang Ustaz sebut, 5 sifat utama orang-orang yang bertakwa. Kalau ditanya, apakah 5 sifat utama itu, Pak Ustaz? Dia terdapat pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Semua kita hafal. Cuma masalahnya, walaupun hafal, kita tidak faham tafsirannya, tidak faham maknanya, sehingga tidak terdorong untuk memiliki sifat-sifat mulia tersebut. Coba dengar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Nah, sekarang kita tafsirkan. Tafsiran ini ada sebenarnya pada juz 1, yaitu ketika menjelaskan 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim jangan diartikan, sebab ia termasuk ayat mutasyabihat yang kita katakan saja wallahu a'lam, Allah lebih tahu makna huruf-huruf potong tersebut, Alif Lam Mim. Katakan saja wallahu a'lam, sebab kita memang tak tahu. Sebagaimana Alif Lam Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Qaf Nun Yasin, semuanya itu adalah ayat mutasyabihat. Kita teruskan. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun di dalamnya keraguan. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Allah menafikan dalam Quran tak ada satu pun yang boleh diragukan. Maknanya semua kandungan Quran adalah benar dan yakin. Lalu untuk apa Quran diturunkan? Hudal lil muttaqin. Pedoman dan petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Di sini perlunya kita faham Al-Quran. Macam mana hendak dijadikan Al-Quran sebagai panduan atau pedoman bila kandungan Quran tak faham, tak mau belajar tafsir? Itu sebabnya, Ustaz, tulis buku banyak tentang akidah dan tafsir. Karena 2 topik ini tidak banyak dibahas, apalagi tidak banyak ditulis oleh ulama Nusantara.
Yang dibahas selalu fiqh saja, ibadat saja. Itu sebabnya Ustaz tulis kitab yang pertama, Hakikat Dua Kalimat Syahadat. Itu akidah. Ustaz tulis juga kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah 3 jilid. Ini antara lain jilid yang kedua. Yang pertama, kedua, ketiga. Ustaz ada tadi masukkan dalam grup, juga dalam Facebook. Sekarang ada pesta buku di PWTC tingkat 4. Buku-buku Uday ada dijual di situ, di salah satu gerai tingkat 4. Ia bermula dari 26 Mei yang lalu dan berakhir nanti pada 4 hari bulan, yaitu hari Ahad, 4 Jun. Sila datangi. Berbalik kepada persoalan. Al-Quran adalah pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Panduan. Itu sebabnya sukar untuk mencapai derajat takwa bila kita tak faham Quran. Sebab Quran dikatakan oleh Allah, bukan ustaz yang cakap. Hudal lil muttaqin. Dia adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala sifati 5 sifat orang yang bertakwa. Walaupun Quran keseluruhannya itu adalah pedoman bagi orang yang bertakwa, maknanya semua ayat sekian ribu itu adalah pedoman bagi orang yang bertakwa. Namun 5 ini disebut lebih dahulu. Ia memberi makna inilah yang paling penting dan paling utama. Sebagaimana sabda Nabi, Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah, dahulukanlah oleh kamu sebagaimana yang Allah telah dahulukan. Ketika menyebut sifat orang-orang yang bertakwa, Allah dahulukan yang ini. Ini menunjukkan inilah sifat takwa yang paling penting dan paling utama. Pastikan sebelum nyawa dicabut, 5 sifat ini ada pada setiap kita. Pertama-tama sekali Allah sebut allazina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman kepada yang gaib. Apa makna gaib? Sesuatu yang kita wujud, yakin wujudnya tapi tak nampak. Dan yang maha gaib itu adalah Allah. Dia wujud, dia ada tapi kita tak nampak. Termasuk adanya jin. Termasuk adanya 2 malaikat di kiri kanan kita yang menulis amal baik dan amal buruk. Kita tak nampak, tapi dia ada. Adanya roh. Itu sebabnya kita masih hidup. Roh dicabut, kita mati. Semuanya wujud, tapi tak nampak. Itu namanya ghaib. Ini memberi isyarat. Pertama-tama ciri-ciri orang yang bertakwa, mereka ada iman. Mereka ada akidah. Itu sebabnya Allah sebut yu'minuna bil ghaib dahulu. Baru mereka beribadat kepada Allah wa yuqimuna shalah. Orang yang bertakwa sifat keduanya mendirikan salat. Salat dengan sempurna. Walau bagaimanapun pentingnya salat, dia diletakkan pada syarat yang kedua. Ini sama dengan kedudukan rukun Islam yang 5. 2 kalimah syahadat dahulu. Iman kepada Allah, iman pada Rasul, itu dahulu. Baru rukun kedua dari rukun Islam adalah salat. 5 waktu sehari semalam. Baru disusuli sifat ketiga,
wa mimma razaqnahum yunfiqun. Segelintir dari harta yang mereka miliki, mereka infak, mereka sedekah, mereka sumbang. Lihat urutannya, akidah dulu, iman. Kemudian baiki hubungan dengan Allah. Menafkahkan, memberi sumbangan, memberi sedekah. Itu memperbaiki hubungan insan dengan insan yang lain. Itu sebabnya iman ada di dada, salatnya bagus banyak, masih belum lagi menjadi insan yang bertakwa. Andai kata tidak baik hubungan dengan ibu bapa, dengan saudara mara tidak berteguran, uncle, auntie saling benci membenci, dengan kawan-kawan kita putuskan silaturahim. No. Itu bukan orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa selain daripada ada iman di dada, yaitu rukun iman yang 6. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari akhirat. Dan iman pada takdir, itu iman. Yang kedua, mereka beribadat pada Allah, salat, puasa, zakat, haji. Dan mereka juga baik hubungan dengan sesama insan. Hablum minan nas. Hanya saja hadirin dan hadirat, ketiga-tiga perkara pokok dalam Islam ini, akidah, ibadat, dan muamalat, hubungan baik dengan sama makhluk, tidak akan sempurna bila kita tidak miliki syarat yang keempat. Apa dia syarat yang keempat orang-orang yang bertakwa, Pak Ustaz? Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Mereka beriman dengan apa yang Allah telah turunkan kepadamu, hai Muhammad. Apa yang Allah telah teruskan? Allah turunkan kepada baginda wahyu. Pembeza utama Nabi Muhammad dengan umatnya, baginda terima wahyu, yang kita tak terima wahyu. Lihat ayat 110 dari surat Al-Kahfi, ayat yang terakhir. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Sama maksudnya, kamu makan, aku makan. Kamu ada ibu bapa, aku juga ada ibu bapa. Kamu kawin, aku juga kawin. Kamu punya zuriat, aku juga punya zuriat. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly. Nabi Muhammad bukan malaikat, Nabi Muhammad bukan jin. Cuma kelebihan baginda, yuha ilayya, kepadaku diturunkan wahyu. Wahyu pula terbagi dua. Kalau lafaznya daripada Allah dan maknanya juga berdasarkan kehendak Allah, itu namanya Quran. Nabi Muhammad tak reka-reka. Tak boleh tambah walau satu huruf. Tak boleh kurangi walau satu huruf Al-Quran. Itu namanya Quran. Tapi bila wahyu datangnya dalam bentuk makna, Nabi dibenarkan untuk menyampaikan dalam bahasa baginda sendiri, itu namanya hadis. Ringkasnya, beriman kepada apa yang Allah telah turunkan kepada baginda, maknanya beriman pada Quran dan hadis. Ia memberi isyarat 3 perkara terdahulu. Akidahmu yang diisyaratkan oleh alladzina yu'minuna bil ghaib. Ibadatmu yang disyaratkan oleh wa yuqimuna shalah. Muamalatmu, hubungan baik dengan sesama insan,
yang diisyaratkan oleh wa mimma razaqnahum yunfiqun, ketiga-tiganya tidak akan sempurna bila tidak merujuk kepada Quran dan Sunnah. Oh, tafsirannya. Bukan akidah merujuk kepada cakap si Habib. Akidah merujuk pada cakap si Anu, si Anu, si Anu. Fadilat sesuatu termasuk perkara gaib. Bila baca selawat ini murah rezeki. Bila baca selawat ini kamu akan mendapat ampunan daripada Allah. Bila kamu baca selawat ini, jenazahmu bila dimasuk ke dalam kubur, Nabi Muhammad akan jemput kamu dalam kubur. Tidak ada satu dalil pun dari Quran dan Sunnah. Hanya cakap orang-orang tertentu. Tak boleh dijadikan sebagai sandaran. Allahu Akbar. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang hanya Islamnya berdasarkan TikTok. Baca ini, fadilatnya ini. Baca ini, fadilatnya ini. TikTok 3 minit, 2 minit, tanpa membawa dalil dari Nabi. Tanpa membawa wahyu, Quran atau Sunnah. Tolong, tak usah pakai. Tapi kalau Nabi pernah menyebut, Man salla alayya marrah, sallallahu alayhi asyara marrat. Hadis sahih. Siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat Allah kepadanya, maksudnya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya. Yes, itu sahih. Salawat yang paling kuat dan sahih, salawat yang kita baca pada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai Hamidum Majid. Sahih riwayat Imam Muslim. Ustaz ada sebut dalam buku yang Ustaz tulis. Pedoman salat. 7 atau 8 salawat yang datang secara sahih dari Nabi. Itu yang perlu diamalkan. Nah, yang terakhir. Syarat yang terakhir untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Apa dia? Wabil akhirati hum yuqinun. Dan terhadap hari akhirat, mereka yakin. Percaya sungguh adanya kehidupan setelah mati. Sama ada kehidupan di alam barzakh, di sana ada siksa, di sana ada nikmat, juga kehidupan di alam akhirat, timbang menimbang amalan siratal mustaqim, syurga neraka. Yakin sungguh kita. Nah, bila kelima-lima sifat tersebut, pertama akidah, ibadat, muamalat, ketiga-tiganya bersumberkan Quran dan Sunnah, kemudian diikuti dengan keyakinan akan adanya hari berbangkit. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Merekalah yang memiliki 5 sifat itu, orang yang telah mendapat hidayah, petunjuk dari Allah. Dan merekalah orang yang akan mendapat keberuntungan atau kejayaan. Ada ulama tafsir yang mengatakan 5 ayat pertama ini sebenarnya adalah jawaban apa yang kita minta pada surah sebelumnya. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Ingin tahu siapa yang telah mendapat jalan yang lurus itu? Jawabnya pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Semoga ada manfaatnya. Sampai di sini dulu sebelum kita sambung dengan sesi yang ketiga insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Ada pertanyaan semalam dengan membawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ziarah kubur. Pertanyaannya, boleh tak Pak Ustaz kita ziarah kubur? Boleh tak Pak Ustaz kita baca Quran di atas kuburan? Sebelum Ustaz jawab, Ustaz ingin jelaskan sedikit apa yang Ustaz terlupa semalam menyebutnya, yaitu pertanyaan tentang boleh tak kita buat kenduri kendara sempena naik haji? Dan boleh tak kita laungkan azan melepaskan orang-orang yang akan pergi haji? Yang pertama Ustaz dah jawab. Dibolehkan buat kenduri kendara sebagai tanda kesyukuran sesuai dengan firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu nyatakan. Tak salah. Dan ia berbeza dengan kenduri kendara sempena kematian. Ustaz dah jelaskan semalam dengan panjang lebar. Yang Ustaz terlupa nak jelaskan, baru teringat setelah selesai, ditambah pula ada 2-3 orang jamaah yang bertanya, Ustaz lupa nak jelaskan hukum azan terhadap orang yang akan pergi haji. Jawabannya, azan ini yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sempena masuknya waktu salat, memberitahu pada orang ramai waktu salat sudah masuk waktu, supaya orang ramai tahu. Yang kedua, kata Nabi, apabila terjadi kebakaran, hendaklah kamu azan. Kebakaran itu api. Syaitan pula berasal daripada api. Oleh sebab itu, bila terjadi kebakaran besar, ada salah seorang daripada masyarakat yang azan. Selain yang banyaknya tentunya mengambil air untuk memadamkan api. Jangan hanya azan, tapi azan sempena kebakaran dibolehkan. Azan. Sebab syaitan daripada api. Kebakaran itu adalah api. Syaitan pula daripada api. Dan syaitan sangat takut dengan azan. Mudah-mudahan berkat azan, api akan berhenti atau padam. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu sedang marah dalam keadaan berdiri, hendaklah kamu duduk. Bila duduk masih marah, hendaklah kamu baring. Insya-Allah marahmu akan hilang. Sebab bila baring, badan manusia sangat hampir dengan tanah. Manusia pula berasal daripada tanah. Insya-Allah akan hilang rasa marahnya. Sabda Nabi lagi, apabila kamu marah, hendaklah segera beruduk. Marah itu dari syaitan, syaitan daripada api.
Wuduk itu dari air, dan air dapat memadamkan api. Allahu Akbar. Cantiknya agama Islam yang diajar oleh Nabi. Ini bukan cakap kosong. Semua ada dalil dan hujjah. Adapun melaungkan azan sempena orang akan pergi haji tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah datang dari Nabi. Oleh sebab itu bila perkara itu dibuat namanya bid'ah. Dan bid'ah sangat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bukan sunnah Nabi. Ittiba'ur Rasul, ikut Rasul, kita juga perlu ikut ketetapan-ketetapan Rasul. Azan untuk apa? Bila sepatutnya azan. Oleh sebab itu bila azan pada tempat yang tidak disuruh oleh Nabi, dia boleh membawa kepada bid'ah, dan bid'ah boleh membawa kepada kesesatan. Kembali kepada pertanyaan. Apa hukum ziarah kubur, Pak Ustaz? Walaupun sebenarnya yang ditanya bukan itu. Yang ditanya, apa hukum membaca Quran di atas kuburan? Tapi Ustaz ingin jelaskan, ziarah kubur dibolehkan. Sama ada laki-laki atau wanita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut." Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Sekarang ziarahlah. Karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada mati. Penjelasan hadis, dulu aku larang kamu ziarah kubur. Karena sebelum datang Nabi Muhammad, orang-orang Arab selain penyembah berhala juga penyembah kubur. Kuburiyun. Memuja-muja kubur. Itu sebabnya pada peringkat awal, karena iman mereka belum kuat, Nabi larang mereka ziarah kubur, bimbang. Mereka nanti minta-minta kepada penghuni kubur yang sudah mati. Apalagi yang sudah meninggal itu mereka anggap orang suci. Nabi larang. Tapi sudah kuat iman mereka, kata Nabi, ziarahlah, sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Wanita, laki-laki, tidak ada salahnya ziarah kubur. Sebab Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul, pernah bertanya kepada Rasul, apa yang aku perlu buat, ya Rasulullah, bila aku ziarah kubur? Lalu Nabi ajar, baca olehmu salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Minal mu'minina wal mu'minat. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Atau kama qal. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, hai orang-orang beriman laki-laki dan wanita. Dan kami insya-Allah akan menyusul tak lama lagi. Itu pertanyaan Aisyah. Rasulullah tak larang pun untuk ziarah kubur. Cuma ada larangan terhadap wanita khasnya. Jangan kerap. Jangan sering. Sebab Nabi menggunakan istilah laknatullahi ala zawarat. Allah melaknat, mengutuk kepada wanita-wanita yang kerap dan sering kali ziarah kubur. Apalagi sampai ziarah kubur menangis, meratap. Lagilah tak dibenarkan. Cuma yang Ustaz ingin jelaskan di sini, ziarah kubur ada faedahnya. Sama ada untuk zair
yaitu orang yang ziarah, pertama mengingatkan dia kepada kematian. Sebagaimana orang itu mati, aku juga akan mati seperti dia. Itu kegunaannya. Dan kegunaan kedua untuk mazur. Mazur maknanya orang yang diziarahi. Orang yang kita ziarah kuburnya, dia akan mendapat ampunan Allah berkat doa kita. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dia dapat manfaat dari doa kita, Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini bagaikan taman dari taman-taman syurga. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Jangan kamu jadikan kuburannya bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Insya-Allah berkat doa itu dapat manfaat orang yang ada dalam kubur. Itu dia. Nah, adapun hadis yang ditanyakan kepada Ustaz, apa hukum orang yang membaca Quran di atas kuburan? Surat Yasin ke, surat Al-Kahfi ke, surat Al-Waqi'ah ke, apa saja ayat-ayat Quran. Coba dengar baik-baik hadis sahih. Kata Nabi, wala taj'alu buyutakum qubura. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Sesungguhnya rumah yang dibaca di dalamnya surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu hadisnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis yang Ustaz bacakan tadi adalah hadis riwayat Imam Tirmizi. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Coba dengar kupasan dari ulama hadis Syekh Nasaruddin Albani. Yang barangkali kita tak dapat ambil kesimpulan itu sebagaimana yang beliau jelaskan. Kita hanya faham jangan jadikan rumah seperti kuburan. Memanglah kita tak jadikan rumah sebagai kuburan. Tapi apa maksudnya? Apabila Nabi sambung, rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Oleh sebab itu, apabila rumah kita takut dimasuki oleh sihir, polong, apalagi santau, penanggal, semuanya itu adalah kerja-kerja syaitan. Baca surat Al-Baqarah. Walaupun tidak tamat sekali baca, sambung berkali-kali walaupun sampai 3 hari. Baca terus. Penat baca, pasangkan CD atau kaset surat Al-Baqarah. Lalu apa maksudnya? Kata Syekh Nasaruddin Albani, kalau kamu dilarang oleh Nabi menjadikan rumah seperti kuburan, lalu Nabi sebut pula rumah sepatutnya dibaca Al-Quran,
terutama Al-Baqarah. Suruhan itu datangnya setelah larangan Nabi jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Ini memberi isyarat tersirat kubur bukan tempat membaca Al-Quran. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu sebabnya baca Quran yang paling baik adalah di rumah, bukan di masjid. Apalagi di kuburan. Tak salah baca Quran di masjid, tak salah. Tapi dibimbangkan kalau baca dengan suara keras boleh mengganggu orang yang sedang beribadat salat. Barangkali datang rasa riak bila merasa bacaannya bagus. Tapi bila di rumah, tak timbul itu semua. Membaca Quran di rumah paling baik. Baca di masjid juga boleh. Tapi baca di rumah adalah lebih baik. Sebab terhindar daripada riak, mengganggu orang lain. Selain itu juga rumah akan dimasuki oleh syaitan. Dan syaitan, dimasuki oleh malaikat. Minta maaf, rumah yang dibaca Al-Quran akan dimasuki oleh malaikat. Maknanya rumah kita akan diberkati oleh Allah. Dan pada sisi lain pula, syaitan takut masuk ke dalam rumah yang dibaca surat Al-Baqarah. Nah, kalaulah Nabi menyebut, jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan, maknanya kuburan bukan tempat membaca Quran. Kuburan hanya kita boleh berdoa saja. Sama ada dalam bentuk salam, Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Itu doa boleh. Tapi Quran tidak. Masya Allah. Begitu hebat pengertian yang coba disampaikan oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada siri yang ketiga ini juga ada manfaatnya. Dan kita jumpa lagi esok insya-Allah juga 3 siri yang akan membahas topik-topik yang lain. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampai di sini dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.